Mmawa wabwino wa Lero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Bungwe la ADMAC lati likugulitsa chimanga chake mosamalitsa pokonzekera nyengo ya El Nino. Aphungu ku nyumba ya malamulo awapempha kuti 15% ya ndalama za chitukuko cha maderawo idzipita ku ntchito zokhudza madzi, ukhondo komanso kusamalira chilengedwe pofuna kuthana ndi mliri wa kolera pofika mchaka cha 2030. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens lero isewera ndi England mu mpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Bungwe la ADMAC lati likugulitsa chimanga chake mosamalitsa posunga china choti chidzagulitse nthawi yomwe dziko lino mudzakhale ng'amba kapena mvula yambiri chifukwa cha nyengo ya El Nino. Bungweli likuchita izi pamene unduna za chilengedwe wanena kuti pali kuthekera kuti dziko lino mudzagwa nyengo ya El Nino pakati pa miyezi ya Oktoba ndi Machi chaka chamawa. Chisomo break wafika ndi ripoti. Malinga ndi mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe la ADMAC, Mai Triza Chapulapula. Posunga chimanga china, bungweli likufuna kuonetsetsa kuti chimanga chizakhale chokwanira pa nthawi yomwe anthu mdziko muno azakhale akuchifunitsitsa, komanso pomwe mitengo izakhale ili yokwera kuti bungweli lizakwanitse kugulitsa kwa alimi mopanda chopinga. Tinayambapo kugulitsa ndithu ndipo tinagulitsa pafupifupi 508 metric tons ya chimanga. Komano tili nkati mugulitsa tinamva malipoti onena kuti komatu kukhoza kukhala ng'amba ndipo kukhoza kupeza kuti kunja kuno kuli njala. Ndetu kumagulitsa mosamalitsa cholinga choti ngati ADMAC tikhale ndi chimanga chokwanira kuti anthu akachifuna kukakhala kuti kunjako chimanga kulibe, anthu akabwera kumsika wa ADMAC azitha kuchipeza chimanga chija mosavuta, pochitira kuti njala ikabwera anthu amadzozo kuti komwe angachipeze chimanga yomwe tili ndi misika yambirimbiri mdziko muno anthu akuzobwera kudzagula chimanga kwa ADMAC mosavuta komanso pa mtengo wabwino. Mai Chapulapula atsutsanso malipoti ena omwe akhala akumveka kuti matani achimanga oposa 70,000 anaola malo abungweli osungiramo chimanga. Ngati ADMAC timachipanga fumigate kuchikonza chimanga pa miyezi 3 ina iliyonse. Ndemene timakonza pakatipa tinapezeka kunena kuti chimanga china chinaziya osati kuola, si chinaole chimanga koma kuziya. Ndechifoti chinaziya chimanga chija sitikanachisiya kuti tichigulitsa. Chimene chinali chimanga chimene tinachigula mchaka cha 2024-2025. Ndiye titachiona tinachisiyanitsa ndi chimanga china chimene chili chabwino. Titachichotsa tinapeza ugula amene amapanga zakudya za ziweto. Ndipo chimanga chonse chokwana 79 metric tons chagudwa panonso palibe. Chimanga chomwe tatsala nacho ndi chabwino chokhachokha. Nyengo ya El Nino ikazabwera mdziko muno izachititsa kuti mvula izagwe yochepa makamaka miyezi ya Oktoba chaka chino komanso March chaka chamawa. Izi akuti zizachitika kwambiri maboma akumwera kwa dziko lino. Pakadali pano boma komanso mabungwe okhuzidwa akulangiza alimi kuti avyale mbewu zochamsanga komanso zopirira kung'amba, pamene mabungwe ndi boma akuonetsetsa kuti akonzekere bwino nyengo isanafike. Chisomo break, MBC, Blantyre. Boma latsindika kudzipereka kuthana ndi mavuto omwe akulepheretsa kuti ntchito za umoyo zikhale zabwino komanso zapamwamba. Nduna za umoyo ndi ukhondo Amadalitso Aloyi anena izi m'boma la Mangochi pomwe anakachezera usiku wa lachisanu ku chipatala cha boma ku gawo la amayi oyembekezera. Mwayintu umodzi wafika ndi ripoti. Nthambi yochitira amayi ya chipatala cha Mangochi ili ndi mabedi 170 ogoneka pa amayi oyembekezera, koma pala amayi oposera 500 ndipo ena 1000 amadikira mzipinda zina za pa chipatalachi. Mabedi ndi ochepa ndipo amayi ena oyembekezera akugona mkolido pamene wadikirira akugona pabwalo. Azamba ogwira ntchito usiku ndi anayi okha, kamba kochepa kogwira ntchito komanso zipangizo nzosakwanira. Izi ndi zina zomwe anakumana nazo anduna za umoyo ndi ukhondo Amadalitso Aloyi pomwe anakachezera limodzi ndi azamba pa chipatalachi. Mafuna ndizakhale ndi
experience ndizazione ndekha ndizacheze ndi azamba ndizakhale nawo gawo lothandizira usiku umenewu kuti ndiziwe zenizeni zake zomwe zikuchitika mavuto omwe akupezeka kuno. Koma waloyi ati boma lichita chotheka kuthana ndi mavuto omwe apeza pa chipatalachi. Thokoze a president athu a professor Peter Mutharika chifukwa chakuti komera mtima pa nthawi yomwe Malawi kudusa muzokhoma zosiyana-siyana kumaona kuti panopa choseweva kuma sectors ena omwe kunduna wathu wa zaumoyo komanso ukhondo ndi kumozi kwa iko komwe weva imene yatifika ndipo posachedwa apa tiyamba kupanga recruit 2,500 health workers and kusogolo kuno tikhalanso tikuonjezera ena ngati boma omwe tikhalenso tikulembabe imenechi ndi chaka choyamba chokha zomwe zisonyeza kuti kusogolo kuso tizipitiriza ma recruitments izizi ndizothandiza chifukwa vuto lalikulu lomwe lilipo ndilokuti ogwira ntchito akuchepa koma zulo mmene tagonera pano taonanso mavuto ena chifukwa chake tikupemphaso ma well wishers kuti alowererepo. Kwa mkulona za umoyo ndi ukhondo mboma la Mangochi Dr. Henry Chibowa Jr. kufika kwa nduna pa chipatalachi ndi chilimbikitso chachikulu kwa anthu ogwira ntchito za umoyo mbomali. Pali zambiri zimene timakumana nazo mchipatalamu ndipo malipoti timakhala kuti tikutumiza komano tikakhala kuti talandira munthu wamkulu chonchi kubwera pamalo ndikuzaona zinthu zoyekha kuti azipange experience zimene ma patient akukumana nazo zimene anthu ogwira ntchito akukumana nazo ndi zinthu zopereka chilimbikitso kwambiri kwa ife kuti mena akubwerera akhala kuti akutithandizira zina ndi zina ndipo ntchito ikhala kuti kupitirira pasogolo kukubwerako. Pa usiku umodzi omwe anduna anachezera pa chipatalachi panabadwa ana 28 omwe 10 mwa iwo anabadwa kudzera munjira ya operation. Pofuna kulimbikitsa anthu ogwira ntchito pa chipatalachi awaloyi anapereka mavocha a ndalama zokwana 2 million kwacha zomwe anapeza kuchokera ku kampani ya Physic. Mwayi Mtumodzi, MBC Mangochi. Malawi 4,100 omwe amakhala mdziko la South Africa akuyembekezeka kulandira ndalama yoyendera pobwerera makwawo kuchokera kumwanza komwe akumafikira pochokera mdziko la South Africa. Bungwe la Malawi Red Cross ndi lomwe lapereka ndalamazi. Kumbukani Perry wafika ndi ripoti. Polankhula pamene amakhazikitsa ntchito yopereka ndalama kwa Malawi omwe achoka mdziko la South Africa, mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Achifundo Kalulu anati ndi udindo wa bungwe la Red Cross kuthandiza anthu omwe avutika. Iwo anati ndalama zimene zikugawidwa zikuyambira 70,000 kwa anthu ochokera mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati akulandira 100,000 ndipo mchigawo chakumpoto akupatsidwa 150,000. Mukumbukira kuti milungu ingapo yapitayo nalinso malo omwe ano mmene timagawanso katundu wathandiza azibale athu amene akuchokera uko ku South Africa kubwerera kuno kumudzi. Ndiye nthawi imeneyo tinanenanso kuti tinapeza ndalama kuchokera kwa bungwe la International Federation of Red Cross and Red Crescent yoti tithandizire ntchito imeneyi. Ndiye lero takuyamba ntchito imeneyi imene tikuwagawira azathu ndalama zoti abwererere makomo malingana ndi ndalama za transport monga mmene ilili ndondomeko ya boma. Tikugawa ndalama moti pano tikuwapatsa anthu amene ochokera kumpoto kwa dziko lino akumapatsidwa 150, apu chigawo chapakati 100 ande apu chigawo chakumwera 70,000 zimene zili zoti ayendere kubwerera makwawo malingana ndi ndondomeko ya boma imene ilili. Polankhulapo mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Charles Matabwa anayamikira bungwe la Red Cross kamba kathandizoli. Iwo anapempha Malawi kuti awalandire abale awo mwachikondi kuti asaganizenso zobwerera mdziko la South Africa. Red Cross ya partner athu omwe amathandiza boma munjira zosiyana-siyana. Takhala nawo chambiri cha program imene Blanta komanso kuno komanso apa tikusangalala kuti akutithandiza kuperekeza anthu mpaka ukafika kumudzi. Ndiye ife kwathu kuthokoza kwambiri. Ife tikupempha onse amalawi kuti awa ndi abale athu, achimwene athu, azichemwali athu anachoka komweko. Ndipo tikathandiza ndikunena kuti takulandirani mmene timakhalira pa Chimalawi. Tizathandiza kuti asabwererenso
koma atithandize kukweza dziko lino la Malawi. thandizo lomwe akupereka a Malawi Red Cross likuchokera ku nthambi ya International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies ndipo ndalama zake ndizokwana 730 million kwacha. Pakadali pano nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati Amalawi pafupifupi 50,000 ndi omwe abwerera kuchokera mdziko la South Africa. Kumbukani Phiri, MBC, Mwanza. Bungwe la Ashraf Aid lapereka thandizo la ndalama zokwana 50 million kwacha ku nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma. Ndalamazi ati zithandizira amayi omwe akubwera kuchokera mdziko la South Africa kuthawa nkhanza zomwe zikuchitika mdzikolo. Chifundo Mota wafika ndi ripoti. Polankhula m'malo mwa Budula Penjwani, mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, Ishmael Ngongondo wati ngati bungwe aona kuti nkoyenera kuti ndalama ipite kwa amayiwo aponena kuti ayigwiritsa ntchito moyenera pochita mabizinesi komanso kuthandizira manja awo. Ngongondo watinso ndalama ikafika m'manja mwa mzimayi banja lonse limapindula choncho akukhulupirira kuti ndalamayi ikabweretsa phindu ku mabanja omwe atalandirewa. Ife ndi bungwe pachizungu timatula humanitarian limene limayang'ana za umunthu ndi zina mwa ngozi zokugwa mwadzidzidzi. So ngati mbali yathu imene timagwira kwambiri mbali imeneyo tinachiona chanzeru kuti pamene abale athu amene amachokera ku South Africa amene amathawa nkhanza mu dziko limene lili akuvutika ndi nkhanza zimenezi tiapange support mu njira imene makamaka kwa azimayi amene amabwerera kumene kufuwa mbiri amaonesa kuti pogwira pamawasowa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma a Charles Matabwa athokoza bungwe la Ashraf Aid kamba kathandizoli ponena kuti lithandiza amayi ochuluka. Amatabwa ati pakadali pano boma layika ndondomeko yomwe ikhale kwa zaka zitatu yomwe ndiyotchedwa National Reintegration Strategy yomwe ithandizire anthu obwerawa m'magawo osiyanasiyana monga kuwapasa mwayi wangongole, mabizinesi komanso kupeza njira zothandiza anthu omwe abwera ndi luso losiyanasiyana. Dodma tili osangalala kwambiri 50 million kwacha mzimayi aliyense alandira 90,000 kuti ayambirepo kupanga kenakake monga mmene anenera CEO Ashraf Aid tikapereka ndalama m'manja mwa mzimayi timadziwa kuti banja lonse lipindula. Ndondomeko imeneyi izathandiza kuti anzathu omwe akubwera akhale ndipo gwira kuti asakhale ndi chilakolako chobwerera. Tikudziwa kuti analimbikira ntchito kumene analiko koma abwera mochepekedwa. Pofika pano boma lakwanitsa kubweretsa anthu oposa 50,000 kuchoka mdziko la South Africa amene akuthawa mchitidwe wa mtopola omwe kuchitika mdzikolo. Chifundo Mota, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhani zi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Bungwe la ADMAC lati likugulitsa chimanga chake mosamalitsapo kukonzekera nyengo ya El Nino. Aphungu ku nyumba ya malamulo awapempha kuti 15% ya ndalama zachitukuko cha m'maderawo idzipita ku ntchito zokhudza madzi, ukhondo komanso kusamalira chilengedwe pofuna kuthana ndi mliri wa kolera pofika mchaka cha 2030. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens lero isewera ndi England mu mpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Nkhani zathu zikupitirira. Aphungu ku nyumba ya malamulo awapempha kuti 15% ya ndalama zachitukuko cha m'maderawo idzipita ku ntchito zokhudza madzi, ukhondo komanso kusamalira chilengedwe pofuna kuthana ndi mliri wa kolera mdziko muno pofika mchaka cha 2030. Anthony Masamba omwe ndi wapampando wa komiti ya zaumoyo mnyumba ya malamulo anena izi kusalima komwe aphungu ndi atsogoleri a bungwe la Malawi Red Cross Society amakumana ndi kukambirana za ndondomeko zothetsera kolera pofika mchaka cha 2030. Bridget Makawa wafika ndi ripoti. Amasamba alimbikitsa aphunguwa kuti atsogolere ndondomekoyi m'maboma awo. Amasamba anenanso kuti ndalama zapadera monga za CDF nzofunika kwambiri kuti anthu a m'madera aku midzi apeze madzi a ukhondo,
komanso kukhala ndi ukhondo odalirika. Tayilandira bwino ndi maganizo abwino kuti 15% izipita ithandizire kapena kugonjetsa kolera. So 15% imene akunenera ndoti ipite mwina ku nkhani za madzi. Chifukwa kolera amafala kwambiri pamene anthu sakumwa madzi abwino, waste management ozinyala sizipangidwa manage bwino. So tikayika 15% kuti tikhale ndi madzi abwino, mijigo, madzi amipope, zimenezo zithandizira kwambiri kuti nthenda ya kolera ichepe. Ndiye ngati komiti tayilandira bwino tikapita ku nyumba ya malamulo tikayankhula ku nyumba ya malamuloku kuti tikapatse maganizo nyumbamo kuti anthu akunena chonchi. Ndi ngati komiti mwachidwe tinezo ndi maganizo abwino ndipo tipita nyumba ya malamulo tikapusha agenda amene. Mlembi wamkulu woona zakayendetsedwe ka ntchito mu nduna wa zaumoyo a Benson Chisamire ati dongosolo la MMCCP likufunika kuthetsa matenda a kolera pofika mchaka cha 2030 kudzera mnjira zosiyanasiyana zosonkhanitsa chuma. Boma la Malawi kudzera mu nduna wa zaumoyo takhazikitsa ndondomeko imene tikuti Malawi Multi-Sector Cholera Prevention Plan imene ikuyenda kuchokera mu 2025 to 2030. Tikunena kuti nkhani ya kolera takhala nayo kwambiri kwa nthawi yayitali. Ndiye mu plani imene tikunena kuti tichepetse kufalikira kwa kolera mafika 2030 by 90%. Chimene tikutanthauza ndikuti ife boma kudzera mu nduna wa zaumoyo ndi ukhondo ndi mapartners athu tikepo ndondomeko zoyenerera ndi ndalama kuti nkhani ya kolera iyo tichane nayo. Tanenaponso kuti tikuwapempha ma members of parliament amene akuyang'ana za umoyo kuti ku ndalama zimene akulandira panopa za Constituency Development Fund 15% atayika kuyang'ana ntchito za umoyo tikonzanso kutana ndi za kolera zimene tikukambira nazo. Mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Society Chifundo Kalulu anatsimikizanso kuti ndondomeko yomwe yayikidwa yosonkhanitsa chuma ikugwirizana ndi zolinga za pulani ya MMCCP ndipo ipangitsa kuti pulani iyi ipite patsogolo ndi kuthetsa kolera pofika mchaka cha 2030. Ngati Malawi tinapanga plani imene tikutcha kuti Cholera Multi-Sector Plan imene ikuchoka 2025-2030 ndiye inali njira imodzi yomemeza kupeza ndalama zothandizira ntchito imeneyi makamaka poonetsetsa kuti imene tikupita ku CDF fund ndi njira imodzi yoti kutithandiza kupeza ndalama zimene tingathandizire kupeza samaza ukhondo kwa anthu ambiri zimene chili chofunika kwambiri pakuthana ndi kolera. Matenda a kolera ndi vuto lalikulu la zaumoyo m'dziko la Malawi. Ndondomeko ya MMCCP ikugwirizana ndi dongosolo la bungwe la Global Task Force on Cholera Control lothetsa matenda a kolera pofika mchaka cha 2030. Anthu okhala mdera la Kantete kumwera chakummawa kwa mzinda wa Mzuzu akuyembekezeka kukhala ndi madzi aukhondo ochokera m'mipopi kamba ka thandizo la mapayipi amadzi a ndalama zokwana 6.5 million kwacha omwe phungu wa Mzuzu City South East a William Kaweche apereka. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Wisdom Chira koma akuwerenga ndi Hassan Piri. Poyankhula pamwambo opereka mapayipi amadzi ku dera la Kantete mu mzinda wa Mzuzu, phungu wa derali yemwe ndi wa chipani cha Democratic Progressive a William Kaweche yemwenso anaperekezedwa ndi mamembala ena aku chipani cha DPP ati wapereka katunduyo pofuna kuti anthu anderali adzimwa madzi aukhondo komanso kuthandizana ndi boma pa nkhani ya chitukuko. Kunoko chiyambireni pamaimpi osasa akhalako kunoko malo awo asanakhalepo ndi madzi ndi ndachiona kuti chikhale musiyana ndi kumbuyoko kuti anthuwa madzi awo amatenga kumusi kuzithabwe ndikuti nyama za mchire zimwe pompo anthu osamwe pompo ndi tifuna kuti achoseko anthuwa ayambe kumwa madzi apampope ngati mene amapangira ena. Dera ilili kale linali Nkhatabe West sinali Mzuzu City, panopa aliponya ku Mzuzu City, which means zitenganene zoti ndi Mzuzu City pomwe anthu akumwabe madzi amu msinje amuzithapwe sizingakhale bwino. Ndi chifukwa chake ndachitenga chapadera kuti anthu akunonso nawo apindule azimwa madzi apampopi ngati mene amamwera anthu
amene amakhala kutawuni nthawi imeneyo. Ndipo mfumu ya mderali akawano ati akalumikiza madziwo miyoyo ya anthu a mdera lawo isintha kupeza akhala akumwa madzi osatetezeka zomwe zimayika miyoyo yawo pa chiopsezo chotenga matenda. Project itipindulira bwino kwambiri chifukwa kukakhala anthu ovutika yayi kuno ndisewe anthu ovutika pa nkhani ya madzi osakhala masewera yayi apa tikuziwa kuti tikhala bwino. Papa tikuchokera kuchipatala ndi mwana moti tikuziwa kuti madzi nawonso amene timamwawo amatipasa matenda. Chabwino pamakhala kuti kulibe, koma tikakhala kuti sopano tikalandira madzi abwino atiuziwa kuti mwina matenda aso achithawaso. Mapaipi amadzi amene aperekedwa awa akuyembekezeka kuthandiza ndondomeko ya madzi aukhondo mdera la Kanthete ndi malo ena ozungulira monga ku Kavoko mu mzindawu. Limodzi mwa mabungwe a mipingo mdziko muno la Beauty for Ashes lapempha anthu mdziko muno kuti adzithandiza amayi amasiye komanso amayi omwe akulera ana paokha kamba kuti akukumana ndi mavuto osiyanasiyana azachuma. Mkulu yemwe akuyang'anira ntchito za bungweli a Silvia Kanyambiri ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amayi okwana 40 amalandira masatifiketi omaliza maphunziro awo. Yamikani Makanga wafika ndi ripoti. Anyakambiri popereka masatifiketi kwa amayiwa anati amayi ambiri amakhala pa mavuto ochuluka amuna awo akamwalira kapena pamene ubwenzi kapenanso banja lasokonekera makamaka akasiyidwa ndi ana oti asamalire okha. Iwo anati izi zikuchititsa kuti amayiwa azikhala mu mphawi. Ma single mothers mene tinapangisa kuti tifune kuti tipange zimene izizi mu madera amene amakhala mosiyanasiyana samaoneka ngati chinthu amangooneka ngati anthu onyozeka. Chifukwa chake tinayika dzina lathu Beauty for Ashes kuchoka kupulutsa chinthu chosafunikira kupanga chinthu chokongola chinthu cha mtengo wapatali samaoneka ngati anthu kumudera amene amakhala rija. Ndichaona zimenezo zinaona kuti mwina tiathandiza kuti moyo wawo wapatsogolo ukhale moyo wabwino akali ndi moyo sidalira paokha. Mmodzi mwa amayi omwe amachita nawo maphunziro aluso la manjawa Amalia Inacio anati ntchito ya Beauty for Ashes yabweretsa chiyembekezo kwa amayi ambiri zomwenso zachititsa kuti amayi ambiri ayambe mabizinesi osiyanasiyana ndiponso akhale ozidalira paokha. Inetu khomo langa lisintha ndipo lidamba kale kusintha monga mene timabwerera kuno kwa anthu amati salaso kwambiri kumati imwe nafe amatinyoza kumene kuti ndifakaza amasiye titabwera kunoko koma adamba so kuti kuonda kumati itana kuti tatiphunzitsani ndefe timati ayi ife ambe tadziwa kati ambe taphunzira oti loko ni iwowo ali nkuthekeraso kunoko kuti adzaphunzireso ali ndi ufulu amene akufuna adzibwera ndithu oti ife tudza kuti khomo lathu lisinthika ndithu. Ntchito ya Beauty for Ashes yathandiza amayi omwe ndi amasiye komanso omwe akulera ana paokha okwana 300 kuyambira mchaka chomwe ntchitoyi inayamba. Amayi wa mwazina waphunzitsa luso lopanga sopo, mafuta a mitundu yosiyanasiyana, kaphikidwe kamakono, kayendetsedwe koyenera ka bizinesi ndipo akuwapatsanso mpamba wa bizinesi komanso akuwathandiza kupeza misika ya katundu yemwe iwo akupanga kamba kaluso lomwe iwo akuphunzira. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasushi wati ndokondwa ndi kukwera kwa chiwerengero cha chinyamata omwe akuonetsa chidwi pa masewero a karate mdziko muno. Kazembeyo amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa mpikisano wa chaka chino wa masewero wa Samantha Mana walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Foster Maulidi. Wosewera oposa 100 kuchokera mzigawo zonse za mdziko muno anatenga nawo gawo mu mpikisanowu pomwe anaonetsa luso lapamwamba. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasushi anati kukwera kwa chiwerengero cha osewerachi ndi chitsimikizo cha chidwi chomwe dziko la Malawi lili nacho pa masewerowa ndipo walonjeza kupitiriza kukweza masewerowa mdziko muno. Mtsogoleri wa bungwe la masewero a karate mdziko muno a Joseph Kawerama wati ndi wokondwa ndi chidwi komanso luso lomwe achinyamata akuonetsa zomwe wati ndi chilimbikitso kuti masewerowa akupita patsogolo mdziko muno.
komabe akawerama ati pakufunika kuthandizira pa ntchito yophunzitsa aphunzitsi komanso oyendetsa masewerowa ndi cholinga chokhala ndi akadaulo omwe angathandize kukweza masewerowa. Competition yayenda bwino, nambala chiwerengero chana chikuoneka kuti chinakula kutengera ndi mbuyomo. Tinaye ndi anthu oposera 100 ma competitors. Osewera athu akufunika ndithu upangiri wina ndi wina umene umachitika lese ngati maiko mwanzathumu. Tikuoneka kuti I think pali ma training ena ngati flexibility, olimbisa matupi, agility, speed, kapena kuti munthu azitha kupanga zinthu mwachangu makamaka ikafika nthawi yakumite. Wachiwiri kwa mkulu ona sachituko cha masewero achisodzera ku nduna wa za masewero amene wayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko a Malawi ndi Japan omwe wati ukuthandiza pa zitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo kukweza luso la chinyamata. Ubale umene uwu ndi umene utatithandizire kwambiri ngati dziko la Malawi kunena kuti sports ya karate ku Malawi kunoko ipite patsogolo. Already karate pa dziko lonse imaziviwika ndithu imaziwika ndithu pali ma games amasewera. Ndi ma competition awo akamachitika apangisa kuona kuti osewera wathu akhale ndithu ndi maluso opitirira kuti iso athe kupita pa international. Monga chaka chinocho kuli regional 5 games imene taseweredwe ku Mozambique. Ndiponso mu gulu la regional 5 iyo ma sports codes amene alimo karate yonse ili mu gulu momwe ayipanga nawo introduce kusenza kuti sikuti ife tangokhala komano kuti kuyambako kuti tithe kuyenda liwiro limene ma sports codes ena onseso akuyenda kuti tizathe kufika pa national umene ndanenera muja komanso kafika nawo pa international kuti tikaonese luso limene tili nalo. Mpikisano wa masewero akaratiwu udakhazikitsidwa mchaka cha 2017 ndi ofesi ya kazembe wa dziko la Japani ndi cholinga cholimbikitsa ubale pakati pa mayiko a Malawi ndi Japan komanso kupititsa patsogolo chikhalidwe. Timu ya dziko lino ya mpira wa manja Lero ikumana ndi England kumpikisano wa Commonwealth omwe uchitikira mdziko la Scotland. Masewerowa ayamba nthawi ya 3 koloko masana. Malawi ili pa namba 9 pa ndandanda wa matimu pa dziko lonse pamene England ili pa namba yachitatu. Awa akhala masewero achitatu a timuyi itagonja ndi South Africa loweruka komanso kugonjetsa Northern Ireland la Mulungu. Timu ya Queens ili mu gulu A momwenso muli matimu a Australia ndi Tonga. Mmawa timuyi isewera ndi Australia pamene Tonga idzasewera lachinayi. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tentonenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la ADMAC lati likugulitsa chimanga chake mosamalitsapo kukonzekera nyengo ya El Nino. Aphungu ku nyumba ya malamulo awapempha kuti 15% ya ndalama zachitukuko cha maderawo idzipita ku ntchito zokhudza madzi, ukhondo komanso kusamalira chilengedwe pofuna kuthana ndi mliri wa kolera pofika mchaka cha 2030. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens lero isewera ndi England mu mpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mercy Mmawa bwino. Mmawa bwino kwanonse, ino ni nthawi ya zanyengo.